Beutôi Muhammad, pajan troh neuh? Saat nyoe Muhammad. Geukalon rot u ié, "Eh, malaikat Mikail, pajan neujak?" "Saat nyoe cit Muhammad." Watée Nabi geukalon u yue uneuen dua droe malaikat ka teuduek, geuteumanyong Nabi tanyoe. Peue neutanyong? "Jibril." "Ada apa Muhammad?" "Ayyu yaumin haza ya Jibril?" Uroe nyoe peue uroe Jibril? Malaikat Jibril geujaweueb, "Muhammad, haza ma wa'adar Rahman." Ini hari yang dijanjikan Allah Muhammad. Maksud Jibril kiamat. Beutôi Muhammad. Nyan keuh watée nyan Nabi tanyoe meukhot-khot, meutat-tat, bercucuran ié mata geuklik. Kon yo keu kiamat. Peucit yo geuh keu umat, leubeh-leubeh awak gampông Arun Panjo gohlom mupat. Eh, Arun Panjo. Krueng Jangko. Sama cit toto. Jadi geuklik Nabi tanyoe tameututoe. Jeuet nyan. Hana tapri bah jeuet. Dua buet le takeureuja. Keu lhée makheun, keu peuet minum, limong takhém dan tertawa, keunam najis raba jasad, terbuka aurat tujoh peukara, keudelapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat gadôh wudhu gata, nyang keu-10 niet tergoga, nyang keu-11 murtad gata. Padum boh? Ka lheueh gob kheun. Bék jak. Bék meudendam-dendam. Ladôm cit meuáh watée uroe raya tok, nyan nyang ka u likot até hana geutueng ibadat teuh. Tok uroe raya tapeumeuáh. Nyan meuáh pih kon mumat jaroe ngon apé. Kan mudah that ka lawét nyoe. Pantôn lom sigohlom lakée meuáh. Beungöng mawar keumang cot uroe, óh seupôt uroe keumang beungöng piek. Singoh meunyoe na panyang umu geubri lé Tuhan, meunyoe cot uroe tanyoe dua teuh ta adé pliek. Di bawah meutuléh, "Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin." Cret geukirém, hana jiôh, sampoe rumoh geuh. Saboh pageue, su apé blah déh, deuh deungoe keunoe. Teng, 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 teng. Oke, tamong, oke, tamong, oke, tamong, oke, tamong. Geubuka ureuëng blah noe geu, keupeue pakat adé pliek uroe raya. Geukalon, oh, lakée meuáh geubalah, beukon lé sayang picok pisang klat, meukilat-kilat jiteun lé uroe. Singoh meunyoe na panyang umu geubri lé Tuhan, meunyoe cot uroe tanyoe dua teuh tapeugét tumpawa. Meutuléh rayeuk, "Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin." Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, Likulli mri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Sadaqallahul azim. Marilah syukur dan pujoe geutanyoe puwoe keu sidroe Po Allah Zul Jalali wal Ikram, nyang mana oleh Allah mantong neubi keuseumpatan dan keuseuhatan keu geutanyoe beusama nibak malam nyang mulia nyoe. Keumudian nyang mana oleh Allah mantong neusinggah umu keu geutanyoe panyang seuhingga geutanyoe nyoe seunantiasa sabe-sabe ka dapat tatarék nafah dalam suasana nyang geutanyoe rasakan bak saát nyoe. Kemudian selawat dan salam sama-sama kita sampaikan kepada baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian rahmat dan sejahtera pula kepada alnya Nabi dan para sahabat, tabi'in dan tabi'in, dan bandum para alim ulama. Kemudian ta'zim yang mulia dan yang terhormat, pertama sekali kepada pimpinan balai pengajian ataupun TPA, serta bandum dewan guru, juga kepada santriwan maupun watinya. Kemudian ta'zim yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Mukim, Bapak Geuchik, Teungku Imum Gampông, Imum Dusun, serta bandum tokoh masyarakat, tokoh adat, tuha beuet, tuha pakat, serta cerdik pandainya. Kemudian ta'zim yang mulia dan yang terhormat kepada kaum mak, kaum ayah, abang adoe nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia raya nyoe. Tujuan dan maksud geutanyoe bandum untuk tapeusukses acara aneuk geutanyoe nibak malam nyoe, serta tajak simak mauizah agama. Para hadirin kaum muslimin, mi ayah sekalian yang mulia, jeuem poh 10 lewat 5, peue poh tapiôh? Poh 2. Nyoe neuundang peue neukontrak? Meunyoe kontrak tapiôh poh 2 boleh, meunyoe undang nyan suka-suka lôn lah. Teuma meunyoe ék neuduek poh 2 malam nyoe hana peue-peue, ék neuduek. Hai. Peuci peugah bunoe poh 2. Poh padum? Poh 4. Ék neuduek poh 4? Ha, duek aju lom ya Allah. Bukan apa-apa. Para hadirin kaum muslimin, mi ayah sekalian yang mulia, nyoe lôn tuan kamoe pikiran pakon karena hana tateupeue peugah lé, sabab sidroe seupôt neudeungoe ceuramah lôn tuan bak zikir atau bak beuet. Teuma malam nyoe tapeugah ata nyang hana teuingat lôn dan hana teuingat droeneuh jeuet. Na pakat? Beuduek beutimang. Salah saboh rukun iman yang enam adalah mengajarkan kepada kita untuk beriman dengan adanya uroe kiamat. Manakala kiamat geutanyoe ceukeut-ceukeut, manakala kiamat geutanyoe seubot-seubot, maka geutanyoe bandum teuingat teuh keu saboh peuristiwa nyang sangat luar biasa, yaitu peuristiwa tiupan sangkakala. Sangkakala adalah saboh trompet nyang neucipta oleh Allah dari cahaya bagaikan tanduk lagée lungkée. Ujeuen. Maka jih ukeue bék neuundang-undang lé teungku nyan, asai geuundang ka ujeuen. Na bulut. Kan bék rhom peugah haba ngon ureuëng bulut. Masih dua upah bah. Kapah. Salah saboh rukon iman nyang eunam adalah geupeurunoe geutanyoe dalam agama untuk teuingat teuh keu saboh peuristiwa kiamat. Kiamat nyoe watée taceukeut-ceukeut, watée tapeugah-peugah, bandum teuingat teuh keupada tiupan sangkakala. Sangkakala nyoe adalah saboh trompet nyang geupeugét lé Allah dari cahaya lagée lungkée. Sangkakala teumpat tiup jih saboh, teumpat teubiet suara jih lhée boh. Lheueh geupeugét oleh Allah geupasoe dalam babah malaikat Israfil. Watée Allah geuyue tiup, "Wahai malaikat, cuba uroe nyoe gata tatiup sangkakala kalifon," meunan geutiup, ubena manusia nyang na lam donya bandum teumakot, teumasok para malaikat, lat batat kayée batée, cangguek meupurée trok bak iték angsa, bandum teumakot lheueh geutiup kalifon. Geutiup kali keudua geuboh nan tiupan maté. Lheueh geutiup kali keudua teujadi geumpa saát nyan singoh 40 uroe 40 malam, geumpa nyang luar biasa. Deungon goncangan donya nyang cukôp brat, langét i ateueh meukupéng-kupéng u bumoe rhot, bumoe anco, gunong beureutoh, ie laôt tumpah keu darat. Ubena manusia bandum maté. Keumudian anco donya saát nyan singoh 40 thon paih geukirém angén lé Allah saboh, yaitu angén faking, isampôh bandum kotoran nyan, gadôh hana meuho, tinggai bumoe kabeh beukah-beukah, geugantoe laén singoh bumoe nyoe lé Allah, yaitu bumoe pirak nyang tanyoe kheun-kheun padang mahsyar. Tasingkat laju bék panyang that. Tiupan nyang keulhée adalah tiupan bangkét. Hai, sigohlom geubangkét geutanyoe, awai geubangkét Nabi geutanyoe. Kiban alkisah watée geubangkét Nabi? Hana deungoe? Keunoe neueu ateueh ustaz ganteng. Keunoe kalon. Adék nyang ubu-ubu bak jak-jak. Duek beugat neuk. Siduk beuteunang. Watée Nabi geujak tueng lé malaikat dua droe, "Ho gata malaikat Jibril?" "Siap, ya Allah." "Mikail?" "Na lôn, ya Allah." "Treun siat u padang mahsyar, jeumput keukasihku bak kubu." Geutreun dua droe malaikat. Tapi hana trok u bumoe geutreun, geudong antara langét ngon bumoe. Nabi saát nyan gohlom teuhah kubu. Malaikat Jibril geukalon hana deuh kuburan Nabi sabab gohlom teuplah, kareuna bumoe kabeh rata. Geukheun bak malaikat Mikail, "Mikail, pat teuh kubu Muhammad?" Jaweueb malaikat Mikail, "Bék neutanyong bak lôn, hana lôn teupat." Teungoh-teungoh geutanyong beukah teubeulah kubu Nabi dua. Watée ka teubeulah, teubeudôh cahya bak Nabi lagée tumbak teugleng u langét meunan. Geukheun lé Jibril, "Eh, pat Muhammad, eh?" Geujaweueb lé malaikat Mikail, "Kadang kon, kadang nyan awak gampông Krueng Jangko." Geuseuôt malaikat Jibril, "Ah, mungken." Awak Krueng Jangko han meucahya muka lagée nyan. Awak Krueng Jangko ka lôn kalon, sentée ulée geupakée, nyan becak dan geuteumeung po. Nyan ka pasti Rasulullah. Ka kheueh geutreun teuk dua droe malaikat geuduek u sampéng Nabi u uneuen. Nabi gohlom geuteupeue nyan. Teungoh geusampôh-sampôh abée bak ulée geuh. Teungoh geusampôh-sampôh abée bak badan. Paih geukalon uneuen ka na malaikat Jibril. "Jibril, beutôi Muhammad, pajan troh neuh?" "Saat nyoe Muhammad." Geukalon rot u ie, "Eh, malaikat Mikail, pajan neujak?" "Saat nyoe cit Muhammad." Watée Nabi geukalon u ie uneuen dua droe malaikat ka teuduek, geuteumanyong Nabi tanyoe. Peue neutanyong? Jibril. "Ada apa, Muhammad?" "Ayyu yaumin haza, ya Jibril?" Uroe nyoe peue uroe, Jibril? Malaikat Jibril geujaweueb, "Muhammad, haza ma wa'adar Rahman." Ini hari yang dijanjikan Allah, Muhammad. Maksud Jibril kiamat. Beutôi, Muhammad. Nyan keuh watée nyan Nabi tanyoe meukhot-khot, meutat-tat, bercucuran ié mata geuklik. Kon yo keu kiamat. Peucit yo geuh keu umat, leubeh-leubeh awak gampông Arun Panjo gohlom mupat. Eh, Arun Panjo. Krueng Jangko. Sama cit toto. Jadi geuklik Nabi tanyoe, watée ka geuklik seudeh, geutanyong lé malaikat Jibril, "Pakon taklik, Muhammad?" "Jibril, kalau memang hari ini hari kiamat, aina ummati, umatku di mana, Jibril? Awak Krueng Jangko sering that ipeurayeuk uroe lahé lôn walaupun saboh kulah bu. Lôn keuneuk bi bantuan jinoe saat teuk, pat neukeubah, Jibril?" Geujaweueb malaikat Jibril, "Lakée meu'ah mama, hana neuteupat. Meunyoe hana neuteupat, Jibril, ka jeuet neuwoe bah lôn duek lam uroe tarek lôn preh umat." Nyan dum cinta Nabi keu geutanyoe. Ka keuh malaikat Jibril kareuna geuyue atueng lé Allah, geulapor bak Allah, "Ya Allah, keukasih Droeneuh Muhammad nyoe han geutem woe syeuruga meunyoe umat gohlom mupat." "Jibril, tapeugah bak Muhammad, gohlom lôn bangkét awak Krueng Jangko nyan." "Oh, gohlom geubangkét, hai Muhammad?" "Gohlom, Jibril, gohlom." Meunyoe meunan toh bajée geusok, geupakée seureuban, geuék burak tamong syeuruga. Nabi watée geutamong lam syeuruga mondar-mandir, susah geuh. Geuduek han mangat, peue nyang geupajoh han meurasa. Sampai-sampai Allah geutanyong, "Muhammad, pakon lagée ureuëng geulisah? Peue han seb nikmat syeuruga nyang ka lheueh lôn peugét?" "Leubeh, ya Allah." "Ma pakon cit seudeh?" "Ummati, umatku, ya Allah." Bôh ka jeuet beuh. Ka keuh geuhôi malaikat Israfil geuyue bangkét tanyoe ateueh kubu. "Ho gata malaikat Israfil?" "Siap, ya Allah." "Summa nufikha fihi ukhra fa iza hum qiyamun yanzurun." Tiupan keu lhée, tiupan bangkét ureuëng ateueh kubu. Watée geubangkét tanyoe lagée timoh kulat lam jumpueng. Thuep! Ka teuduek ureuëng. Thuep! Thuep, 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 thuep. Kai timoh, tapi gohlom udeb teuh, mantong tuboh kosong. Hana treb bak nyan meu-u-u su dari arah manyang, su roh ipe nyawöng teuh. Roh tanyoe nyang bahagia mubleuet-bleuet lagée hu lampu. Putéh, jak mita yue tuboh droe, beudôh ilôp, blak ilôp. Ladôm ka salah lôp, ka roh tuboh apa kôp, pham iteubiet lom. Jak mita tuboh droe, empat, blup, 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 ka udeb. Roh ureuëng ceulaka warna itam, lagée unoe warna jih. Iteubiet dari arah bumoe lam saboh lubang, yaitu Mon Beuruhut. Mon Beuruhut nyan meunyoe keuneuk jak kalon hana jiôh mak meutuwah, neujak laju kan, trok Wamut, uwe-uwe beu. Sang sekitar nyan. Roh ceulaka iteubiet warna itam, jak mita tuboh, ilôp, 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 ka udeb. Nyan watée ka udeb tanyoe ateueh kubu, meukalon-kalon. Meutanyong-tanyong, "Ai, pat, hom, bék le that teumanyong." Pat lé nyoe, hana teupat cit, ka iem keudeh. Teungoh-teungoh teumanyong, ibleuet mata uroe, cukôp su'uem cahya mata uroe, sehingga tergelupas kulét ulée, mendidih otak, iteubiet utak rot bak mieng. Ureuëng watée itot lé uroe, iteubiet utak, geupike rot óh. Paih geusampoh, "Ka paloe utak lagoe." Geupeugah bangon, "Bang, utak ka iteubiet dum." Paih geusampoh beutôi utak keu rot óh nyan dum su'uem. Dan mata uroe memang jiôh takalon, tapi deurajat su'uem jih lagée sijeungkai ateueh ulée mata uroe. Nyan brat that su'uem. Nyan keuh bak watée nyan tanyoe dalam keuadaan taklik, óh ka taklik, abéh ie mata biasa, bercucuran ie mata darah. Pakon? Karena hana tulông-meunulông saat nyan. Allah berfirman, "Yauma yafirrul mar'u min akhih wa ummihi wa abih wa sahibatihi wa banih, likulli mri'in minhum yauma idzin sya'nu yughnih." Hari di mana setiap manusia akan sibuk bak pike keudroe, ma ngon yah hana lé pike keu aneuk, aneuk hana lé pike keu ma keu ayah, tetangga nyang akrab, saboh bantai éh, saboh piréng bu nyang geutanyoe pajoh, sibak rukok 10 tapi hanjeuet tulông-meunulông saat nyan, pike maséng-maséng. Maka bak tapike, ie mata abéh, ie mata darah iteubiet. Hana deungoe nyoe. Meupakan cit seungab. Oh, nyoe seungab deungoe. Hana treb nibak nyan, wék panyang that. Treb that geuadée tanyoe di ateueh kubu, tanyong sabe-sabe nyang toe-toe kubu. Hai, pakon lé geutanyoe hana geutanyong-tanyong lé Allah, hana geutimang-timang? Oh, bék le that geuteumanyong nyan. Uroe tarék that, bumphom. Meunyoe meunan meunoe mantong tajak seutôt Nabi Adam. Pat Nabi Adam teuma, kadang daerah Beureunuen keunan. Ngon peue tajak, taék becak ayue. Beudôh jak seutôt Nabi Adam peugah hai, "Wahai bapak manusia, wahai Abu Basyar, neutulông kamoe siat. Tulông pakiban, kamoe cukôp treb ka geuadée, tapi hantom peureunah kamoe geuteumanyong lé Allah. Neutanyong siat bak Allah, apakah kamoe nyoe geuadée sabe, atawa neulakée bantu bak Allah siat?" Ka keuh saat nyan Nabi Adam geujaweueb, "Cucoe meutuwah, lakée meuáh, lôn peureunah salah ngon Allah pajoh boh keuldi." Aci jak bak nabi laén. Nabi Nuh geupeuleueh droe geuh. Nabi Idris sampoe trok Nabi Isa. Nabi tanyoe lam syeuruga. Geukalon tanyoe mundar-mandir di ateueh padang mahsyar. Geuyue geulakée treun droe geuh padang mahsyar untuk geujak syafaat, bantuan. Geupeutreun Nabi tanyoe geupeuduek di bawah aras. Nyan keuh bak watée nyan geuhôi keudeh meunuju bak timbangan, ateueh pirak tutong tajak. "Wahai manusia, kumpulkan kalian pada hari ini." Beudôh beurangkat. Teungoh tajak tapak gaki duroh, tuleueng fak angoh, pruet lagée teublender teubiet. Dada reulée takue rhot mata tusut, duroh kulét ulée. Diteubiet utak duroh asoe nyang na bak tuleueng, duroh tuleueng jeuet lam kureueng, beudôh jak lom. Tapi likot geutanyoe na binatang nyang seutôt. Teungoh tajak, tadeungoe rot likot, jiôh mantong. Jiôh that. Rupanya maken treb toe laju-laju. Ngam teumumpiôh he. Nyang hana takok nyoe teumumpiôh he. Meu ié babah hana teumeung jieb, hana teupeue ron. Empat ié u kali geuboh hana teumeung jieb. Rupanya ka toe deungon geutanyoe keuhai kendaraan jemput nyang hamba lôn sayang that. Rentak nyan. Kaidong. Unta, leumo, kaméng. Deungon izin Allah, ihôi manusia nyang teungoh jak ateueh pirak tutong. Hai manusia, tapiôh siat lôn kalon pruet gata ka abéh ro nyan. Neuék ateueh kamoe bah kamoe ba ngat bagah. Tatanyong ramé-ramé, teuma awak gata soe? Jameun baroe jih neumita hareuta, neukeureubeuen kamoe uroe raya haji. Jameun baroe jih neuphok céléng, neubloe tuboh kamoe na hakikah. Na teuingat neuh? Oh, nyang kamoe keureubeuen dan hakikah awak gata. Seuôt kaméng likot. Embé, oh hai, le that teumanyong. Kon taék aju keunoe kon. Nyang si leumo geuék ateueh leumo, nyang si unta ateueh unta, nyang si kaméng ateueh kaméng beurangkat meunuju keudeh bak timbangan. Saat karab toe ngon timbangan, Allah geukheun kendaraan peuduek hamba lôn sinan seurentak nyan. Kaidong. Lôn singkat laju, nyang peureulée peugah syafaat Nabi deungon tasantuni aneuk yatim kareuna maulid, deungon tapeudeb syiar lagée nyoe rupa, dan lain sebagainya, nyang peureulée peugah syafaat. Geupeubaréh geutanyoe dikeue timbangan 12 boh baréh. Jinoe watée lôn urai, meunyoe teukeudi keunong teuh taubat, saboh baréh cuma muka lagée buleuen 14, cukup indah. 11 boh baréh keunong siksa mandum. Ci neutuléh beu. Peurtama, barisan peurtama ureuëng watée geupeudong dikeue timbangan dalam keuadaan gagah keudeh, gaki manusia, jaroe manusia, badan manusia, trok bak ulée, meuáh bahasa gasa, ulée bui, ulée asée. Peue salah i donya? Nyan peureuté beu-o sujud. Musalla hana geutoho kiblat, masjid hana geuteupat, pendek kata ureuëng tinggai seumayang. Ladôm geuseumayang cit, tapi han sép rakaat. Umpama jih cuntoh, lewat sidroe teungku bak binéh pos jaga, na ureuëng duek ramé-ramé, geupakat lé teungku, "Eh, ka ibang jak taseumayang." Iseuôt, teungku jak ilée bah kamoe ilikot. Eunteuk hana ibeudôh mandum, sidroe agak ibeudôh, watée ka ibeudôh ka tilap. Seumayang ureuëng nyoe bunoe ka dua rakaat, iteumeung dong saboh rakaat, meusigoe ngon teungku pakat bunoe, teungku pakat bunoe abéh balée boh. I sampéng gobnyan idong. Meunan saleuem imum, saleuem mandum, jih pih saleuem cit. Lôn do geutanyong lé teungku pakat nyoe, "Hai, droe ka han sah seumayang, barô dua rakaat." Peue jaweueb? "Gabuek that droe." Ilôn na cit meusaboh rakaat, ipak bak balée meusaboh rakaat tan. Iprotes. Seumayang tem rakaat han sép. Teutap model lagée nyoe seumayang, uroe lôn do watée geubangkét beurubah keupala meunjadi anjing atau bék babi leumbot that bui. Ha, ka. Ladôm seumayang, tapi hana geuturi nyang bateue. Bék lé nyang bateue seumayang padum boh. Ka meuninggai nyoe. Padum boh nyang bateue seumayang? Nyan nyoe. Padum? 11. Teuh-teuh. Nyan nyang bék enteng nyang nyoe. Deungon lôn kheun ngon droe. Peurtama phon tameututoe. Jeuet nyan. Hana tapri bah jeuet. Dua buet le takeureuja. Keulhée makheun, keupeuet minum, limong takhém dan teurtawa, keunam najih rada jasad, teurbuka aurat tujoh peukara, kedeulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat gadôh wudhu gata, nyang keu-10 niet teurgoga, nyang keu-11 murtad gata. Padum boh? Ka lheueh gob kheun. Nyan ban 11 boh na taturi, na tatuoh, meunyoe meungerti banmandum beumakna sah salat, uroe lôn do han geubangkét model-model lagée nyan han geupeubaréh di keutimbangan dalam keuadaan beurubah beuntuk. Tapi meunyoe hana geuturi, nyang bateue teutab geupeubuet. Di antaranya nyang bateue teuga that geumeugaru lam seumayang. Teungoh geuseumayang, Allahu Akbar. Gatai duek. Ladôm wapoh jamok trok najis. Iputa jamok. Hana maté lom. Oh. Cok, maté keuh. Cok. Geuramah laju najis. Bateue salat. Nyoe beugét that neujaga nyang 11 boh nyoe mak, sabe-sabe di saat neuseumayang neupeurhatikan. Keupeue tujuan ngat sah taseumayang. Bék hék taseumayang ka han sah, uroe lôn do teutab beurubah ulée. Nyan nyang phon, bék treb-treb that antum peugah pulai. Nyang keudua, barisan keudua watée geupeubaréh di keutimbangan, luar biasa keunong azeub. Keunong saboh peunyakét bak tuboh, yaitu peunyakét supak, budok. Watée geugaro darah iteubiet dum nanoh, teugeucom khép. Peusalah i donya? Nyan peureuté aneuëk durhaka keu ma dan keu ayah. Ladôm durhaka aneuëk keu geutanyoe kadang-kadang wab su. Peue ikheun watée ka tuha tanyoe, watée ka leumoh teuh, watée ka seutrop teuh, watée ka ubée ék bée khieng. Hék that ma kupeutimang droeneuh watée ka tuha. Ijeuet peuteubiet su meunan. Kadang-kadang cit mukleh teumpat éh, ideh éh droeneuh bék keunoe. Padahai jameun watée geumeungandong tanyoe, geupeulihara tanyoe kiban hék that ureuëng jih, tapi hantom peureunah geukheun. Kadang teungoh tapajoh, geupajoh bu gobnyan, tatoh ék tanyoe, geupeuduek pingan bu deumi keu aneuëk arah ék. Tapi pakon rayeuk aneuëk ka sukses, péng ka le, peurumoh ka tari. Ijeuet teupeuteubiet su keu ureuëng chik, nyoe keu calon-calon ureuëng nyang geubangkét keunong peunyakét supak dan budok. Ci taingat saat 9 buleuen geukandong lé ureuëng chik. Buleuen nyang keuphon gohlom meuteuntée. Buleuen nyang keulhée nyan barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé gob tanyong. Buleuen keulimong hawa peue nyang na. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Buleuen keutujoh makanan gob ba. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u donya. Kureueng buleuen phon gohlom teuntée, dua cit hana payah peugah gohlom na. Lhée ka nyata, peuet ka tanyong-tanyong beugop. Yuri sampéng rumoh cukup kuat teuma nyoe. Pakon itanyong, kareuna na mual bak ureueng inong buleuen keupeuet mutah, teuga deh jam mutah, geutagun bu mutah. Geudeungoe lé ureueng sampéng, "Oh, ni! Ni, oh, ka, eh?" Ha, na ureueng sampéng. Geujaweueb, "Alhamdulillah, ka cupo." "Padum buleuen nyan?" "Peuet cupo." Beuteugoh nyan ban-ban that mantong. Nyan bék teupéh-teupéh nyang tajam beuh. Ha, geupeuingat ureueng sampéng. Teumasok nyang tajam lagée cuntoh cuka, nyan bék tapajoh-pajoh. Boh aneuk, tapée, sikin krok gol, catok, parang. Cukôp paloe ureueng sampéng. Tapi mak tanyoe geupeutheun malée deumi keu aneuk. Buleuen keulimong cit dumpeue hawa geuh. Bahkan watée sigohlom hamil, tab-taba ha geupajoh. Lheueh na tanyoe, nyan peue nyang geu. Kadang-kadang geukheun bak suami, "Hai abui, gata hawa ku kulkas teupeulemak neuh." Payah peulemak kulkas siblah. Lé na nyang habéh kulkas rumoh. Hana. Buleuen nyang keunam lam tuboh sakét, tapi nyan walau sakét meunyo hana meungeuluh, ék neusaba, dosa rayeuk, dosa ubit, amphon nyan. Di saat sakét nyan. Buleuen keutujoh mé makanan beugop, keulapan lam tuleueng sakét, leubeh lom geupeuamphon. Sikureueng cit ka lahé tanyoe u donya. Nyan seulama sikureueng buleuen, apakah aneuk na meungerti? Ha, ék tabalah jasa ureueng cit, tapi bék tabalah, kiban cit bék tapeusakét até meunan. Hai mak ayah teungku, ureueng inong pakon sikureueng buleuen geukandong aneuk geuh? Jameun. Aléh ka lheueh lôn peugah, na teuingat lé, tapeugah ilom keudeh. Para ulama geupeusapat ureueng inong nyang ka lheueh meulahirkan padum droe geutanyong, "Ilôn cupo aneuk phon padum buleuen lahé?" "Tujoh, teungku." "Tujoh? Na payah pasoe kaca?" Ha, na meunyan jan, 7 buleuen geutuléh lam kitab. Ilôn cupo, ilôn hana teuntée, kadang tujoh, kadang lapan, kadang sikureueng. Ilôn rot nan sikureueng, ilôn keudeh sikureueng, sikureueng, dum nyang sikureueng. Geutuléh teuk sekurang-kurang hamil tujoh atau lapan, keubiasaan sikureueng buleuen paih. Na nyang treb bak ujong ipat sidroe. Ilôn cupo padum? 4 thon. Oh, ma kreueh kau. Adak kreueh pih peuet cit. Soe nyang kandong aneuk 4 thon, salah sidroe mak Imam Syafi'i. 4 thon geukandong lé mak geuh. Nyan malam phon hamil, takisah beuh ceurita gobnyan. Iteubiet bintang sineuk u langét, ipo manyang bintang nyan, geu-eu lam lumpoe, lagak that bintang. Trok watée blak ibleuet. Watée ka ibleuet peungeuh teuk donya, seunang até geulagak that bintang, peungeuh, preuk deuh jeuet. Oh, lumpoe lagoe. Geujak tanyong laju bak gurée geuh, "Gurée, lumpoe lôn muklam." "Lumpoe peue?" "Iteubiet bintang sineuk lam kandongan lôn, ipo trok udeh ibleuet. Peungeuh teuk bansigom donya." "Peue gurée?" "Oh, beuruntung that-that nyan." "Pakon?" "Teungoh meungandong, ya." "Beutôi, gurée. Nyan aneuk nyang neukandong lé droeneuh adalah lampu hu. Ileumé aneuk droeneuh singoh lagée bintang hu nyan bansigom donya ithée. Jeuet keu ulama aneuk neuh." Ubé raya geukheun, "Alhamdulillah, ya Allah, meunyoe meunan takdir keu gobnyan." Nyan lumpoe mak Imam Syafi'i watée hamil. Itanyoe kurang. Teungoh meungandong lumpoe teuh ilét lé burông tujoh. Tapi meunyoe lumpoe brok meunoe geupeugah, na saboh hadis meunyoe teukeudi hamil lumpoe brok, geuyue kalon wie watée teukeujot, supaya bék troh. Kalon yue wie kheun a'udzu sigoe, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," geuyue rudah i babah lhée goe wie. Pheuh, pheuh, pheuh. Tapi neu-eu ureuëng bék paih pheuh laju. I suami ubé nan geuhah babah. Bék payah u peunama geuh nyang teungoh beungoh. Neubuka jeundela, neureudah u luwa. Nyan meunyoe lumpoe brok, meunyoe lumpoe gét, teungoh neutawaf lumpoe droe teungoh hamil. Labbaik Allahumma labbaik, preuk teukeujot, ngieng uneuen laju. Beuet jaroe, "Ya Allah, perkenankan," neupeutroh, insya Allah troh. Kareuna meunoe jibiôh, nyan nasib kareuna gara-gara bayi jak tanoh suci deh. Ureuëng jak tanoh suci lhée boh cara, ladôm kareuna nasab, meuketurunan. Thon nyoe gobnyan jak, thô keu ka aneuk, thô keu ka cucoe. Pokok jih lam sithon sigoe na keuturonan gobnyan. Karena nasab, ladôm karena kasab, usaha. Bak geumukat mi caluek, geubah-geubah ka trok geujak. Ladôm karena nasib. Kiban nasib, ya, hei nan lé gob. Lé gara-gara kupiah haji tu lé. Hom jak Pak Haji, hom jak Bu Haji. Idong nan doa gob uroe malam bèk beungèh nyan. Bak siuroe geuteubiet jalan raya. Itajô moto, tam ipok. Hana that brat itreun awak moto. Bu Haji neupeumeu'ah beuh. Nyoe bina biaya perawatan lôn tanggong jaweueb. Geuseuôt lé gobnyan, keupeue neuhôi Bu Haji, seudangkan lôn hana troh Tanoh Suci lom. Oh, gohlom neujak, gohlom. Baleueh lagot tanoh nyoe pat, hadiah lôn keu droeneuh, seudeukah lôn neujak Tanoh Suci. Nyan karena nasib. Nyang keujeuet meunyoe gohlom peureunah trok Tanoh Suci, neujak bak jalan raya sigoe-goe neukoh blah deh. Neu watèe ka teuga moto, meuhana teuga bak lé neukoh. Nyan lôn yakin ka u Tanoh Suci trok, beujeuet u Tanoh Mirah iba. Bukai lé. Haji karena nasib. Ka. Kemudian, meunyoe lumpoe gét, arti ngieng yue uneun, arti karena nasib bayi. Ya Allah, perkenankan neupeutroh ya Tuhan. Insya Allah geupeutroh gara-gara beureukat bayi tanyoe kandong. Lôn singkat laju, 4 thon paih geuhamil keu aneuk, óh lahé Imam Syafi'i umu 7 thon. Quran ban 30 juz lam ulèe neuh mandum, kecerdasan IQ carông Imam Syafi'i luar biasa. Imam Syafi'i 7 thon umu Quran jeuet hafai, gampông lôn na nyang luar biasa cit sidroe. Imam Syafi'i padum thon? 7. I gampông lôn 63 thon Fatihah han jeuet geuh. Cukup brat hai kan. Ka Imam Syafi'i umu 10 thon ka ék geuhafai kitab karangan Imam Malik, kitab Al-Muwatta nyang paleng payah. Tapi na lam ulèe gobnyan mandum. Umu 15 thon cit ka geuangkat sebagai mufti, tukang fatwa hukum di kota Mekah. Carông that Imam Syafi'i. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah mubahgia, aneuk geutanyoe di saat dalam kandungan didik yue ilèe. Kiban tadidik beuteuga tajak beuet, supaya peue nyang geuurai lé gurèe itamong dalam batin bayi nyang na lam kandong tanyoe. Insya Allah carông aneuk nyoe. IQ jih akan panyang. Hana deungoe? Ha, ka beu teuk. Nyang peureulèe peugah, 4 thon geukandong, trép ureueng inong meungandong. Berarti ateueh nama ureueng inong meungandong, bèk sagai-sagai meungeuluh pahala rayeuk. Aneuk nyoe meunyoe ka durhaka keu ma dan keu ayah, meunyoe hana geulakèe meu'ah uroe ludoe, keunong peunyakét supak, peunyakét budok. Ladôm lakèe meu'ah teuh uroe raya. Meusigoe ngon jamé tamong. Ieu jamé ka itamong jih pih tamong. Pam irungkhom teu'ok yah hana peuleueh-peuleueh. Ieu lé jamé meutuwah that aneuk nyan teu'ok yah hana peuleueh padahai keu hana geujok péng lom. Imak teu'ok yah, yah neubi péng martu, yah neubi kupeumalée yah nyan. Di yah ka malée geugeuih ngon singkée kawé, kawé. Óh ludoe geukheun kajak u likot bak mak keu lakée, geukheun meunan ngon iwée. Ikira lé jih, oh. Geujak aju. U likot mak, amanah ayah geuyue cok péng keu lôn 500 meujak u Medan. Bék aneuk hai, 500 tok péng nyan geumeuneuk saweue mak geuh saat ka tuha. Nyan hana jok kuphok pingan ngon malée nyan. Keu ka geupeugah, ipat lamari, abéh bak 500 icok. Iyah teungoh geuduek ngon jamé meutot-tot até nyan icok, jih icok. Bit icok, icok. Meunan lewat woe jamé, geutanyong yue bak peurumoh bak mak aneuk geuh. Peue ipeugah sayang, peue ipeugah ka neucok péng, pajan geuyue. Ipeugah 500 neucok, ka abéh icok, abéh. Geuleueng yue jaroe beungéh that ya, ya Allah, ya Rabbi. 500 ribée péng lôn keuneuk woe saat bak ureueng chik nyang ka tuha, ka ipaplueng lé taeun budok nyan, ya Allah. Ho geulanteue hamoe. Doa ureueng chik bagaih that geukabul. Ideungoe lé geulanteue, oh, ma ka na buet lom. Isah bak geulanteue sampéng kiban na buet na jih, beuh sikirém SMS bak moto beuso. Dipok lé moto beuso meudiri utak bak jalan abéh umu geuh. Doa ureueng chik nyang keujeuet tanyoe mak ngon yah, teutap teubiet su keu aneuk hati-hati. Apalagi sempat takheun bodoh keu aneuk nyan, meunyoe takheun bodoh bangai. Tanyoe ka beungéh cit ka lagée nyan. Bangai ka. Cit bodoh ngon yah bangai kah. Peubuet rhot keu yah sampéng. Yah luwa geudeungoe ka rhot keudroe boh nam peucap. Nyan maka hati-hati. Peureulée peugah aneuk meunyoe na salah ngon ureueng chik lakée meu'ah. Itu barisan keudua. Baréh keulhée. Teungoh geupeubaréh dikeue timbangan dalam keuadaan. Geuték-ték 12 jaroe gaki, geuték-ték 12 jaroe. Jadi, hana gaki, hana jaroe gobnyan. Peusalah donya, nyan peureuté ureuëng meudendam-dendam, meubungéh-bungéh. Maka jih meunyoe tanyoe bungéh, bataih lhée uroe, uroe keupeuet beuka neupeumeuáh walau hana neujak jok jaroe. Bék na nyoe kudam butreb. Hanjeuet na, han geutueng seumayang, han geutueng ibadat. Man bungéh geutanyoe lawét nyoe pané ka meukheun-kheun, maté kah, han kujak, maté lôn bék kajak. Ka maté bandua keubai jak. Bék meudendam-dendam. Ladôm cit, meuáh watée uroe raya tok, nyan nyang ka u likot até hana geutueng ibadat teuh, tok uroe raya tapeumeuáh. Nyan meuáh pih kon mumat jaroe ngon apé. Kon mudah that ka lawét nyoe, pantôn lom sigohlom lakée meuáh. Beungöng mawar keumang cot uroe, óh seupôt uroe keumang beungöng piek, singoh meunyoe na panyang umu geubri lé Tuhan, meunyoe cot uroe tanyoe dua teuta adée pliek. Di bawah meutuléh, "Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin." Cret geukirém, hana jiôh, sampoe rumoh geuh. Saboh pageue, su apé blah deh, deuh deungoe keunoe. Teng, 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 teng. Oke, tamong, oke, tamong, oke, tamong, oke, tamong. Geubuka ureuëng blah noe geu, keupeue pakat adée pliek uroe raya. Geukalon, oh, lakée meuáh geubalah, beukon lé sayang picok pisang klat, meukilat-kilat jitem lé uroe. Singoh meunyoe na panyang umu geubri lé Tuhan, meunyoe cot uroe tanyoe dua teutap peugét tumpawa. Meutuléh rayeuk minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Boleh ngapi, tapi sang leubeh gét. Tajak aju rumoh, tamumat jaroe, tatatap muka, silaturahim, kasih sayang meurumpok lom, kesatuan persatuan nyang ka cre beurangkat, meukab keumbali deungon silaturahmi, bék deundam. Bahkan meunyoe ka na sifeuet beungéh nyan, di saat taéh tanyoe beutatem phui, beuphui lidah tapeumeuáh dosa gob. Teutaéh tabayang soe, ya Allah, nyang kheun keu lôn bunoe. Oh pulan, neupeumeuáh, ya Allah. Tapi tanyoe sang watée talakée meuáh agak brat bacut watée tapeumeuáh gob. Taingat, oh, si pulan jih meunoe dipucom ék gitiek bak droe kusigoe minggu pinsan beujih. Geuleueng ju, ya Allah. Geuta sakét até ku. Tapi hana kucok keu deundam, neupeumeuáh, ya Allah. Bah kab-kab igoe ilée phon-phon keu hana peue-peue eunteuk gét keudroe. Nyang bék na sifeuet bila meubungéh-bungéh, uroe ludoe nyang keu lagée nyan watée geupeubaréh ikeue timbangan, baréh keupeuet. Teungoh geupeubaréh keunong saboh peunyakét bak tuboh, yaitu brok tuboh, leubeh khép badan gobnyan daripada bée bangké. Bék lé kan ureuëng laén geujak com tuboh droe geuh. Bék lé kan ureuëng laén geujak com tuboh gobnyan, tuboh droe geuh han geucom. Droe geuh seundiri muáh meu-éh geuh. Man peue salah i donya? Nyan peureuté han tajeuet peugah. Tapeugah peue bék? Tapi malée tapeugah lé. Peugah nyoe, ha? Nyan peureuté ureuëng meucewek. Meucewek lawét nyoe meunyo hana iba napa. Ureuëng jameun meucewek geulewat mantong geu-eu adée bak ija sithon itu. Lawét nyoe meunyo hana jak cok ngon honda panyang teumpat duek rot likot, keuna watée duek ureuëng inong tapike teu ulée ureuëng agam honda peue. Keutat manyang-manyang honda sila lawét nyoe. Di aneuëk muda, walau ka lheueh tunangan deungon sidroe ureuëng inong, teutab hanjeuet jak cok. Meunyoe tapeuleueh lé tanyoe ma ngon yah, jeuet keu dayus ma ngon yah. Ureuëng dayus lam neuraka cocok, lam syeuruga hana peuharab. Bék lé kan geutamong syeuruga, bée syeuruga hareuem com. Peulom keuneuk tamong. Man watée jak cok carông nyang muda. Nyoe lôn peugah bacut peungalaman ureuëng peubuet idéh luwa, ipeugah bak lôn. Tijak hana ijak jaroe soh, ibloe boh pir, boh anggor, sate. Trok rumoh keutôp pintoe. Bôk, ha, teuhôi. Geubuka pintoe lé mak ai. Eh, si abang lagoe nyoe, Bu. Si Mar ho, pat ilikot neuk teungoh ipingkong gutée. Neuyue teubiet siat. Gét. Nyoe pat bingkisan, Bu, geukheun lé mak, keupeue kaba sabe neuk kajak bak lôn, kajak jaroe soh hanjeuet. Hana jeuet, Bu. Hana biasa meunan. Ba keunoe, Bu. Geupeutamong u likot, geu-eu lé yah hai dara nyan, teungoh geupajoh bu, geutumpang yue keu nyang nyan pakon nyan, nyoe peue jak ba lom sigam nyan. Masak sigoe ka lheueh tunangan sidroe seupôt ijak u rumoh tanyoe. Hana malée jih. Geukheun lé mak, bék gabuek trok jamé. Igob ijak hana jijak jaroe soh. Neu-eu peue iba, ban geubuka, sate ka seungab yah hai. Cukôp cara ngon aneuk muda, bèk gerak kiban. Duek dua geupajoh saté, si Mar ngon calon linto bak ruang tamu, ipeugah haba sampai ka luho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iteupeue azan aneuk muda. Awai that ibang guru nyangko. Baru poh 12 ibang, padahai jeuem jih maté. Teuingat, yo ma, tawoe han mangat, han tawoe han mangat, oh tawoe teuingat-ingat. Ih. Ka keuh jak woe lé siat. Buet lakée zin lôn jak woe lé. Hai nyak bék lé kawoe, khanuri ka lheueh kutagun. Keu meunan buet lôn jak seumayang. Inoe yue seumayang. Lôn biasa seumayang berjamaah. Ah, bojak jih beuh. Keu ka iwoe. Watée woe meupikiran ni kabeh péng ék pineung meunoe. Nyang sinong nyan, nyang calon peurumoh hi hana rencana, hana jiiba sabab ka iazan. Teuingat minggu terakhir thon baru kafé. Nyang keu watée nyan jak cok sigoe teuk. Karena pernah lôn teumu watée lôn jak u Manggeng, Aceh Selatan. Lôn kalon macet jalan sampai trok bak acara, acara dakwah ka teungoh 10, panitia ka gabuk, pakon na trok-trok. Padahai macet jalan hana tajak bagah. Agam ngon inong nyan bak jalan maksiet. Meugiek-giek sabe gohlom haleue awaknyan. Nyang tuha-tuha laén-laén nibak binéh laôt lôn kalon. Ramé that-that yue ureuëng tuha jak panggang kaméng seunang that até sambot thon baru kafé. Nyang kaya, nyang gasien manok geupanggang, manok potong, nyang gasien habéh silop Jepang. Peue nyang mungken? Nyang muda nyoe bak jalan. Teuingat, minggu keu tajak, jak, jak lom koto teupintoe. Bu, na si Mar, na pat likot neu, jih buet jih cungkui-cungkui goe keudroe. Neubi siat si Mar beuh, ga. Maho meuneuk bak meujak watée li that. Oh jak aju neuk, lôn pih jameun seuring jeuet geuba keunalia. Kan ka geupeuleueh aneuk, ka geujok, nyan ma nyoe ka dayus lé. Meunan geujok yah geunonton geu-eu ka icok lom aneuk droe. Kumutham han kujeuet saté ka lheueh kupajoh. Carông that bunoe iba-iba saté. Nyoe keuh dalam peurjalanan nyoe lôn peugah, bék na sinoe. Meucewek bak jalan, nyang baroesa mantong lheueh lôn kalon watée lôn jak u Idi sibuleuen ka leupah. Ureuëng agam jaroe u likot bak boh butéh ureuëng inong, peubuet ka bansa Aceh. Moral ho ka iba. Iceupet-ceupet, ma pane teupeue kamoe lam moto. Pernah tateumé bak jalan nyan luar biasa mak meutuwah, nyan di aneuk muda bak gas keureta bacut-bacut mé, di aneuk inong ka keuh meu'en wa ureuëng agam. Man meunyoe kai wa honda manyang meunan. Keu aneuk dara kan bahu, ateueh bahu ureuëng agam mandum. Idong bak punyueng aneuk agam, peubuet icom tungki. Ka biasa meunan nyoe model-model lagée nyoe pacar-pacaran keuh nyang uroe ludoe kheb that tuboh, leubeh kheb daripada abée bangke. Bak lampu mirah neujak aneuk lam kota, neudong bak lampu mirah, meunyoe lôn pribadi, lôn buka kaca moto, lôn bli u ateueh. Keupeue neubli aneuk gob teungku? Kadang nyan peurumoh, kon peurumoh, meunyoe peurumoh pane na iwa lom. Meunyoe lakoe geuh nyan pane na geuwa, bék lé kan geuwa bak jalan, i rumoh. Meuhaba na geupeugah lé. Peulom kana aneuk sidroe dua peugah haba teuh mupok jak umon kana. Sab baca, "Oho, weh, su. Kunoe meutaju." Nyan nyoe ka lheueh meukawen. Tapi meunyoe meugiek-giek nyan teungoh pacar-pacaran, maka lôn kalon ngon ipuéh. Na nyang puéh, na nyang hana. Nyang keujeuet nyang muda-muda maka hana aneuk muda kiban cara tapeugah. Ka keuh. Meunoe mantong, neusampaikan lé droeneuh trok rumoh. Nyang meukarat untuk meukawen meunyoe hana péng, meu'en julu-julu. Pakak aneuk muda 10 droe duek rapat, pike deuek kiban cara tapike, meuh dua itu alhée. Seuôt ngon taék pineung tacok manyam taba geuceulamé, seuôt ngon kayée lôn tampa. Seuôt ngon radeh tameu'en, meunoe mantong tamita jeunamu, tapeubloe, tabloe jeunamé. Ipeungeut lé beureuguek ah. Ludoe seuôt radeh tameu'en julu-julu, kiban cara, 10 teuh, simanyam sapo talakée. Sibuleuen sigoe tarek. Soe nyang rhot lewat. Soe nyang rhot lewat. Na ureuëng meukarat, hana rhot-rhot. Ajok geuh nyan lé sigoe-goe. Nyoe lewat droen sigoe-goe. Meunyoe beutôi han sép jeuet meuutang, tapi deungon syarat wajéb bayeue. Dan watée seubut lai jak kabul bék seubut utang. Ulôn teurimong nikah pulan bin pulen keu ulôn deungon jeulamé 10 manyam bayeue tujoh mutang lhée boh. Nyang kan jai teuh. Kiban cit mupakat ngon keuluwarga, han sép lhée nyan teuk lheueh nikah bayeue, wajéb bayeue di linto. Keucuali ka geupeumaáh. Buka. Lôn singkat keuneuk peugah lagée nyoe peurgaulan sidroe dara sidroe muda, uroe leudo keunong brok tuboh, yaitu azeub khém that badan leubeh khém pada bibangke itu baréh keupeuet. Baréh keulimong, teungoh geupeubaréh di keutimbangan dalam keuadaan ulée uyueb, gaki ka u langét, dalam keumaluan mereka darah ngon nanoh nyang beubau busuk. Peue salah? Peureuté ureuëng meuzina. Zina bila hana geutaubat limong boh musibah. Nyoe ka seuring lôn peugah baroe. Musibah peurtama, umu paneuk. Catah udeb 30 thon teuk, geukoh 15, tinggai 15. Deungon sabab zina. Ureuëng meuzina, musibah keudua han mudah reuzeuki nyang haleue, sabe hareuem mudah reuzeuki. Musibah keulhée meunyo habéh umu, roh meuampong-ampong antara langét ngon bumoe. Musibah keupeuet, amalan 40 thon kana bak gobnyan, ibadat geuh, sigoe zina teuhapus bandum. Musibah nyang teurakhir watée geubangkét, ulée uyueb gaki u langét, dalam keumaluan mereka darah nanoh nyang beubau busuk. Nyoe siksa. Baréh keunam, perut besar, leubeh gunong pruet. Tanyoe ka trok keudeh u Beureunon tajak, pruet mantong ikrong jangko nyang pat. Meuhu-hu pruet. Iék ureuëng ateueh pruet tanyoe dum. Sampai tatanyong peubuet ateueh, peumaén tambo kat. Geutak raya pruet, lam pruet limpeuen kala, ipajoh asoe pruet bacut-bacut. Peue salah donya ureuëng hana boh zakeuet. Kareuna zakeuet nyang hak gob bak hareuta tanyoe, geupajoh keudroe atau na geuboh, geupajoh keudroe teungoh. Nyan zakeuet nyan limpeuen kala teungoh, ipajoh asoe pruet. Nyang baréh keunam, baréh keutujoh. Teungoh geupeubaréh dalam keuadaan mutah darah, mutah nanoh, uek lé ka mutah. Uek lé ka mutah darah ngon nanoh iteubiet. Peue salah donya? Nyan peureuté ureuëng sulé, peungeuet goe. Peulom sulé lawét nyoe ngapi. Assalamualaikum. Salam. Pan di Medan. Padahai empat di kayée jatoh meuwét-wét keudroe. Pakon sulet utang tu. Sigoe tameusulet nyan timoh sulet laén, patéh. Saboh cuntoh. Itanyong lé aneuëk, "Mak, ho meujak lé?" "Lagak that, cok wajée." Tajaweueb, "Bék ka seutôt kujak bak ureuëng maté." Padahai tajak bak pesta. Kan meunan biasa i rumoh. Kah duek rumoh itanom, abéh keuh. Iseuôt lé aneuëk, "Lôn ma itanom maté lôn nyoe." Nyang keu bék jak-jak, bék seutôt-seutôt mak. Meunan tateubiet tanyoe trok tajamé, na aneuëk inoe aneuëk tanyoe soe peungeuet. Tanyoe ka tapeungeuet aneuëk, aneuëk tanyoe soe peungeuet inoe. Ketok pintoe, "Assalamualaikum." Buka lé aneuëk nyan, "Waalaikumsalam." "Ho mak keuh, ho ayah keuh?" "Oh, ka geujak keunan warong panjoe." Peubuet? "Peue na kheun na ureuëng maté, ba ureuëng meuninggai nan." Teuingat ureuëng nyan daerah nyan cit geubeudôh, soe nyang brat sakét di Arôn Panjoe. Teuingat geuh nyang na Bang Dolah EU brat sakét. Nyoe gobnyan ka meugah bak gobnyan Bang Dolah EU ka habéh umu. Geubeudôh geujak teuk geuduek bak warong kupi, lam ubena ureuëng lam warong kupi ka geupeungeuet gobnyan lom. Pane neuwoe kuwoe si pulan jih kureueng jangko. Reuncana lakée utang bèk peugah lé aneuëk hana geujak u na Arôn Panjoe, soe lé meuninggai Arôn Panjoe. Kudeungoe-deungoe sang Bang Dolah EU. Teungoh peugah-peugah Bang Dolah EU, lewat teudeungoe ba, "Weh, ka udeb lom Bang Dolah." Nyan kon timoh sulet ho laén lom. Sigoe sagai tameusulet timoh lom, leubeh bahaya bak api. Saboh beurita tapeuék keunan beurita hoak ikheun beurita palsu. Tapeugah teuk inon jiedit-edit. Kiban diedit, keu lagée nyata, na saboh tutoe meuseu patah bacut sagai. Ipeugah teuk edit, patah habéh. Ipeuduek moto gamba-gamba foto moto padum boh, ipeugah teuk inan musibah seukian ureuëng. Tanyoe nyang taeu teuingat keuluwarga lôn na rhah keunan. Keungkah muri jih até teuh. Lheueh tapeusulet bak gamba nyan, tanyoe kan ka teungeut. Sulet tanyoe bagi-bagi lé gob ban saboh nyan. Ban saboh donya sulet tanyoe bagi-bagi. Nyan sulet BO, tapi tem bagi lé gob. Hati-hati. Lidah memang hana tuleueng, tapi le that ureuëng sinan binasa. Ka. Bék meusulet, bék sampai uroe leudoe mutah darah, mutah nanoh. Baréh keupadum? Keulapan. Baréh keulapan teungoh geupeubaréh, muka itam meuhop-hop lagée keunong capli. Mata geubiru. Salah i donya, nyoe keuh peureuté ureuëng nyang hana peuduli keu aneuëk yatim. Tapi alhamdulillah, tanyoe luar biasa. Walau bacut, teutap tapaduli keu aneuëk yatim, karena hikmah paduli aneuëk yatim cukup rayeuk. Lheueh tabi bingkisan, tarahôb ulée lom seujumlah ôk nyang na ateueh ulée aneuk yatim, amphon dosa tanyoe. Maka beuseuring neuusap ateueh neubi sesuatu. Meunyoe botak tu hana ôk. Walau botak aneuk yatim, teutap geupeuamphon dosa tanyoe sabab seujumlah ôk jih. Meunan rahôb 1000 ôn ôk, 1000 dosa. Duroh bak ureuëng rahôb. Tapi ramé ureuëng rahôb lé aneuk yatim jameun nyoe, pakon mai tari-tari that. Meunyoe tari mak ramé ureuëng rahôb, bèk lé kai ureuëng laén, ilôn pih kutem. Hai kon tem ngon mak, tem rahôb. Peuduli keu aneuk yatim. Karena deungon wab beureukat aneuk yatim, Allah geupeureulée rahmat dalam gampông. Ka hai sibuleuen sigoe, sithon sigoe lagée. Beuna teumeung rasa seunang deungon wab-wab acara lagée. Ka ilée, leubeh-leubeh ibeuet lé inoe untuk tabangkét kiban kheun aneuk geutanyoe supaya angat seumangat peugah acara lagée nyoe. Sithon sigoe lagée nyoe tapeugah acara aneuk miet kan ikot mandum. Hadiah tajok beu sapo meunurot nyan, walau hadiah harapan. Seumangat aneuk miet leubeh galak jak beuet. Meunyoe nyang baca kasidah phon meunoe neu ubena, ka ubé teucém. Ubur kan aneuk kiban beuhe. Nyan inoe keu tates. Maka dukung nyoe TPA nyang kana. Gurée memang hana geulakée bak geutanyoe, teuma geutanyoe karena aneuk teuh sajan ngon nyan, gurée hana keu lagée malaikat, hana geujieb ié, hana geupajoh bu malaikat, gurée na. Nyan teutrok buleuen nyoe gurée nyang paih na zakeuet, lhée boh umpang cok gurée. Nyang keu nyan gurée nyang na geuteumé. Teuper buleuen YB teungoh. Cok Teungku YB teungoh na. Hana peue-peue. Kamoe Teungku pih hana meuharap. Nyang meuharap teutap bak Allah. Ban taharap bak Allah, cit na jalan keumudahan. Hana deungoe? Ha, ngieng lom keunoe. Baréh keupeudum ka? Baréh keulapan. Ureuëng hana paduli keu aneuk yatim. Baréh keu-19 nyang bagah habéh dakwa ju deh. Baréh keu-19 nyoe nyang keu leubeh parah. Teungoh geudong bibi geukeumong. Rot u pruet keunoe bibi bandua boh. Mupéh-péh. Meunyoe na ureuëng i donya bibi nyang kiban geupeugah haba. Ka lagée manok kalkôb. Mupéh-péh bibi. Igoe geuh nyan meutarieng ilôb lam bibi, tumboh bibi dua boh nyoe meutarieng igoe. Buta geuh nyan mata bandua neuk buta. I ateueh ka meulungkée, meucuet lagée lungkée kubeue, i likot kotoran cukôp khem. Peue salah? Nyan peureuté ureuëng nyang mabök i donya. Mabök ngon minuman keras, sabe dan ganja. Lawét nyoe mabök ngon minuman keras hana lé. Ngon ganja ka kureueng. Sabe. Sabe nan turi kan? Keunan taneupéh ngon asam nyan. Sabu-sabu, narkoba, nyan ubena jih peubloe, cukôp meuhai 500 ribée. Meurasa até piep. Meunyoe ka iteumeung piep ubena, meureusap dalam otak, lam até, jeuet keu darah gapah, keucanduan jih hai boh lé. Ban ka hai boh lé, ineuk bloe hana péng, imucue ata gob takot ipoh. Nyoe keu bola cit, bola lampu. Polisi pernah cerita bak lôn, nyoe bola lampu nyoe Teungku lhée boh ipéh. Lheueh ipéh ka geuanco, icok silang, ipeuduek bak bola lampu nyan, meuisap tu. Uuh, ipeuék lam ulée uma, lagée langét tinggai. Padahai pane langét keu bak WC iduek ih. Hana bola lampu, bék lé. Bola lampu sigoe geutarek nyan sel urat saraf 500 ribée sel urat saraf putôh. Sigoe tarek bola lampu nyoe. Bahaya that bola. Kemudian hana bola, lem cap kaméng jadeh cit. Plôk susu, boh lem cap kaméng. Layu, isap deuh asam. Uuh, ipeugah haba kira tu, nyoe keu tabrak pungo ka. Ka brat that teupée. Hana lem cap kaméng, tangki minyeuk. Buka tangki, hisap bensin, uuh, bai tarék meunan bai dong. Ikheun bangon gempa, pane gempa, keungkah deungoe. Ih, pakon tangki minyeuk. Jalan terakhir hana sapeue na ngon keuselet, nyang krot-krot janggot, diureh-ureh, iteubiet darah, ipiep darah lom. Karena dasar darah bak sabe, teuipiep mantong mabök. Nyoe jaga, nyoe teumpat pendidikan kana keunoe intan. Meunyoe tabiarkan mabök, nyoe rugoe, bahaya. Gampông jangkoe singoh meugantoe ureuëng nyang mabök. Ma meunyoe meugantoe ureuëng mabök kiban hi. Taboh keu geuchik, mabök geuchik. Taboh keu imum, imum mabök. Aneuk muda mabök. Ureuëng tuha mabök. Karena generasi mabök 20 thon nyang ukeue. Tanyoe sikalang kubu ho. Ma meunyoe mabök mandum seumayang taraweh. Geukheun lé Teungku Imum nyoe supaya angat mangat taseumayang taraweh, tapiep nyoe saboh am mangat plè ulèe teuh. Nyan piep saboh am sapo seumayang taraweh kan 20, 200 rakaat. Keu timu mandum geude. Teungku Imum payah ikot makmum. Nyan jaga generasi bèk sampai mabök. Ureueng mabök meunyo hana geutaubat, nyang keu meunan geusiksa. Keumong bibi rhot u dada, igoe meutarieng buta mata, itumoh lungkée di ateueh ulèe. Iteubiet kotoran lam likot. Baréh keusikureueng. Baréh keu-10, teusét lidah, panyang lidah. Panyang aju-aju nyan. Tiba-tiba gunténg dari neuraka, trap, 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 trap. Sampai ka toe, iup iteubiet lé lom. Trap, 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 up lé iteubiet. Trap, trap, up, up, up. Iteubiet laju-laju. Meunan keu sabe-sabe. Peusalah i donya, nyan peureuté ureueng mupat, ureueng meughibah, ureueng meudengki. Karena iteubiet upat, iteubiet ghibah gara-gara dengki. Dengki nikmat nyang na bak gob hai taeu. Gob na rezeki tanyoe susah. Gob bloe moto tanyoe ka sakét. Gob bloe Honda ciret. Gob bloe kulkas bicah fét. Gob jak u Tanoh Suci meuninggai mutah ciret. Nyan dengki. Meunyo na dengki langsong hai theun roh geumupat, ya keu upat barang nyang hana geupuna-puna, nyang kheun upat. Na saboh teuk ghibah, beda biôk sagai ngon upat. Meunyoe ghibah na langsong até tapeugah, tapi sakét até gob. Contoh lewat ureueng bak jalan sidroe panyang pijuet lipéh. Tacukéh ngon ka eu bleuet lewat. Jadi beuntuk bleuet na bak tuboh gobnyan, nyan ghibah geukheun. Ureueng model lagèe nyoe meufitnah, meughibah, meudengki, uroe dudoe teusét lidah di padang mahsyar. Nauzubillah. Baik tajaga. Baréh keu-10, oh, keu-11. Cuma tenggorokan agak geukoh. Rhot ulèe u likot, tapi hana putôh. Bercucuran darah. Peusalah i donya? Nyan peureuté mak ngon ayah i rumoh nyang peubiyeu aneuk bak buet maksiet. Teuh buet maksiet aneuk, tapi jinoe ka kureueng. Salah saboh aneuk ipakèk pakaian nyang hana Islami, pakaian nyang meuri postur tuboh jih, peukheun keutat. Lawét nyoe ukuran keutat isok, lam kota lôn kalon sambil lalu lewat. Kon kalon sengaja meu-eu. Ukuran keutat lam masjid tamong. Kamoe meutrön jak seumayang, ukeue kamoe ijak, keutat parah. Na meutujoh. Até ijak han glah langkah cindek ijak. Karena arat lu han glah langkah brat. Itanyong, "Maaf Pak Teungku, numpang nanya toiletnya mana, tempat wuduknya mana?" Lam WC di kajak, kudih, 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 kudih. Lheueh itong udhu, itamong lam masjid, nyang keu bak pintoe masjid mulai malaikat geulaknat. Geukheun lé malaikat, "Syakawah, syakawah, syakawah, ceulaka kah, ceulaka kah, ceulaka kah." Hana jiteupeue. Trok lam masjid pakai lukom, tutup aurat saat karena na lukom. Lheueh seumayang meudoa. "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, Nabi, ya Allah," beujoe, oh, bala Al-Fatihah. Pajan geutong doa awak su aja keutat. Nyoe jaga aneuk, jaga aneuk nyang dara-dara. Supaya bèk ipakèk pakaian hana Islami, nyan mak ngon yah geukoh takue, sabab mantong gèt marèh hantom pernah geupeugah.